İlk ev programasına iki yıl geeri katıldı Dimitroglu aylesi dä. Komrada aylä Kişinöv kasabasından yaşamaa geçti. En ilkin aylä küüdä bir ev kiralaa alıp erleşti. Ama bu iş hem uşaklara, hem ana-bobaya biraz zor getirärdi. Мне очень нравится здесь, и школа рядом. Büün biz pek yakın şkolaya yaşêêrız. Bu iş pek uygun. Öncä bän muzıka şkolasına küüdän gelärdim. Şindi sä pek kolay. Benim burada var kendi içerim dä. Я хожу на танцы, на Bän düz ava toplumuna gezerim. Şindi bana taa kolay bu işi yapmaa, neçin deyni biz Komratta yaşêêrız. Мне недалеко, и я хожу. Dimitroglu aylesindä dört uşak var. Bu programada pay almaa kolaylık için İnna Dimitroglu internettän üürendi. Наши знакомые. Bizim dostlarımız bulundular ilk aylelerin arasında. Onnardan örnek alıp, biz dä korkmadık katılmaa. Biz denedik da hiç pişman olmêêrız. İnna nışannêêr, ani lääzımnı dokumentlerin toplaması hem onnarın vermesi pek az vakıt aldı. Bakmayarak, ani ayledä büün sade bir kişi işleer, onnar korkmadılar ilk ev programasına katılmaa. Мы в феврале узнали, решились. В апреле у нас уже были ключи от квартиры на руках. Biz fevraldä üürendik hem kararladık bu programaya katılmaa. Aprel ayında sa anatarlar şansora bizim elimizdäydilär. Bakmayarak ona, ani işleer sade adamım büün, biz korkmadık da pek sevineriz ona, ani kendi evimiz var. Что работает только наш папа. Нет, мы не испугались и вполне осиливаем. Bu yıl ilk ev programasında pay alannara kendi evlerini satın almak için 1 milyon 79 bin ley veriler. Finanslar üç paya hem üç yıla bölünerlär. Хочу сказать, что на данный момент, благодаря региональной программе «İlk ev», порядка 120 семей. Bu programanın yardımınnan 120 aylä kendilerinä ev satın aldılar. Bu yıl şansora var 17 aylä. Her yıl onnarın sayısı zeedelener. Bu bizi pek sevindirer. Количество молодых семей, которые приняли решение приобрести жильё тут, с каждым годом увеличивается. Büünkü günädän ilk ev programasını 120 aylä kullandılar. Ona görä, Prima Kasa programasında katılannarın 25 proţentlik ipoteka krediti devlettän ödener. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.